Salah satu cara tradisional untuk mengobati batuk dan pilek yaitu dengan mengkonsumsi belimbing buluh yang masih muda-muda ya, ingat yang masih muda-muda, bukan yang tua-tua ya. Cara mengkonsumsinya adalah langsung dengan memakannya dengan sekali makan, satu tangan, langsung 4 ya. Belimbing buluh yang masih muda, kita coba bismillahirrahmanirrahim. Kebetulan lagi batuk ini.